January 1960, UK Prime Minister Harold Macmillan anabwera ku Malawi. MCP inapanga zionesero kumukakamiza kuti avomereze independence. 1964 atalowa mboma analesa mademo. Tikukumbukira 2019 Lazarus Chakwera amachita mademo, lero akuletsa. Pakufufuzapo simunamveko zonena kuti ku Kenya kampani imene inadzetsa mpungwepungwe chifukwa anthu amanena zoti kampani yapanga upo ndi chipani cholamula kuti abereze zisankho. Ngakhalenso ku Ugandaso kunavutanso kwambiri chifukwa cha kampani yomweyi. Simunazipeze zimenezi. Angola, Central African Republic, DRC, leaders were challenging the will of people. Akafunsa chilungamo, ena amagwisa ntchito makoti pofuna kupondereza. Mapeto ake anthu analowa ntchire ndi kuyambisa nkhondo. Malawi Electoral Commission sibungwe la MCP. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Ndiye tidadza choka kanthawi mpingo uja wakhazikika chifukwa ife timathandiziranso ngakhale kumanga chalichiro umathamangitsa matope ni mahwilubala. Akuluakulu pena zimadabwisa, munthu wokonda kunyenga kukhalanso wankhanza. Kamajengete anakwatira akazi 7, zibwezi 42, koma ndi chimunthu choyipa mtima. Kundika makutu afisi pamwamba pa chipewa chake chimene navala ine sikoza kulupirira koma kumaoneka bwino otoseti masero ntapoda pose ineyo kukhawa pose ineyo kukhawa pose. Anamanga anyamata awiri powaganizira kuti ndi Bagimus TV. Anawazuza komanso kulanda katundu without evidence. Zinafika polanda mapanti. Amapita nawo kuti mapanti ovavala. Munthu ameneyu anakwatira akazi 7, akulephera kuwagulira mapanti. Thereafter akutuma polisi kumapita nyumba za anthu ndi kumaba. Taitana zathu amayikwena kuti abwere azatithandize mmene amagwira anthu amenewa. Anamanga kamulepo kaluwa ndi kumusunga ku ndende 1 week. Patsogolo zinadziwika kuti amanga olakwika. Posachedwa amanga Kaliati omuganizira kuti amafuna kupha president. Lero akusowa mboni. Tikangana performance yake ngati minister iliwesi. Ku immigration system anabloka. Mapasipoti afeki. Polisi ya uchitsiru. Palibe chimene chikuyenda ku Ministry of Homeland Security. Ndege itagwa anauza polisi asapite ku Chikangawa. Saulos Chilima anagona ntchire 24 hours kusowa chithandizo. Akuluakulu Lazarus Chakwera akanakhala nzeru akanachotsa ntchito chitsiru chimenechi. Koma tikudziwa akumusunga mu kabineti pomuthokoza kuti anatenga gawo pa imfa ya Chilima. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Akuzuza anthu kungomgwira munthu lero ndi kumusunga ku ndende 5 days. Kenaka akantulutsa mlandu watha. Mbusa ku Zolozolo anamangidwa. Kamulepo kaluwa anyamata ambirimbiri. Kuonjeza pamenepo Boni Kalindo, Norman Chisale osewa kumangidwa without evidence. Akadzasuma kutsogoloku tidzagulisa nyumba zazikhale ng'oma ndi Axi Mwanga. Tidzagulisa malo ndi kupereka compensation. A John Tembo amaponyera anthu kung'ona. Anapha nduna 4 1983 kumwanza. Koma sanadziwe kuti azachoka mboma. Anachoka. Iwenso Kamajengete ukamachita zoyipa uzidziwa kuti ukuchoka. Apolisi athu 95% ndi abwinobwino. Amene akusokoneza ndi anthu awiri. Commissioner Mwanga wochokera kwa Siya komanso Kamajengete. Iniyo taonani opposition yakoza mademo. Iwo alamula polisi isapiteko. 2019 Chakwera mathamanga mu msewu mpaka ku State House kupereka madando. Anamulesa ndani?
That is why Annabel John Tembo akukaniza audit chifukwa kudziwa za chinyengo. Anthu sakufuna akukamira chani. Eti kumauza anthu pa wireless akuti mukhale bata amako. Amalawi anaponyedwa kung'ona kulandidwa katundu chifukwa cha John Tembo. Lero mwana wake akufuna kuononga democracy. Let us be clear on this one. Chakwera ngatafuna kuwina awine za chilungamo akagwisa ntchito mathematic dziko lisokonekera. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. In addition, HRDC ya Rusakalata akulesa mademo ndikumanya kuti anthu akambirane. Tikukumbukira 2019 amayesa zokambirana ndikumalimbikisa mademo. Lera kuti chani? And moreover, Gift Trapezi ndi Chitsiru anapasidwa contract ya 5 billion mboma achakwera. Sangatiuze chochita. Anthu amenewa anagwiza ndi makhoti ndikugwesa DPP. Lero agwiza ndi mathematic komanso meki kuti abera Malawi. Sitilola. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.